Good morning, everyone. Zikomo kwambiri Bambo Steven ndiponso mwaswera bwanji wina aliyense. We'll read today from 1 Timothy 1 and 15. This is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom I am chief. Ifetu mu tsiku la lero tiwerengatu kuchokera mawu a Mulungu 1 Timoteyo chapter 1 ndime ya 15 ndipo akunena chonchi. Mawuwa ali okhulupirika ndi oyenera konse kuti awalandire kuti Khristu Yesu anadza ku dziko lapansi kupulumutsa ochimwa. Wa iwowa ine ndine woposa. In this passage, the Apostle Paul tells about a person, it tells about his purpose, and it tells about the people he has affected. Mu ndime imene tawerengayi mtumwi Paulo akulankhula za munthu, komanso akulankhula za cholinga cha munthu ameneyo, komanso akulankhula za anthu amene cholinga chimenecho chikuyenera kukwaniritsidwa pa iwo. He begins by telling us that this is a true fact and that we can rely on it for eternal security. Nde iyetu akunenatu pakuyamba kunena kuti zimene afuna alankhulezi ndi zona zokhazokha ndipo ife tikhonza kuzidalira zimenezotu ngati umuyaya wathu uyenera kukhala uli utetezedwa. He tells us that the one who came into the world is the Lord Jesus Christ. Ndipo tu zikutuza ife kuti iyetu amene anabweratu mu dziko lapansi ndi Ambuye Yesu Kristo. He is Jesus because he is a man, and it was said that he would save his people from their sins. Iyetu ndi Yesu chifukwa ndi munthu ndipo ananena kuti adzapulumutsa anthu aketu ku machimo. And he begins by saying that he is the Christ. That means he is the Messiah or our Savior. Ndiyetu akunena ati kuti iyeyotu ndi Khristu, zimene zikufuna kutanthauza kuti iyeyotu ndi Mesiya kapena kuti mpulumutsi wathu. And because he came into the world, it means he didn't begin here in the world. He began at another place. He began in heaven with his Father and then came into the world. Nde akunena kuti iyetu anadzatu pa dziko lapansi, zikufuna kutanthauza kuti iyetu sanayambire pa dziko lapansi pompano koma anachokeratu kwina kwake ndipo anachokeratu kumwamba kwa Atate wake. And the purpose for his coming was to save sinners. Nde cholinga chake chimene iyetu anabwera pa dziko lapansi ndi kupulumutsa anthu ochimwa. While he was here, he did many miracles. Pamene anali pa dziko lapansi anapanga zodabwitsa zambiri. He taught many wonderful things. Ndipo anapanga zinthu zodabwitsa zambiri. And he lived his life as an example for us to follow. Ndipo tu anakhalatu moyo wake tu ngati chitsanzo chimene ife tikhonza kutsatira. But none of those things saved us. Komatu zinthu zonsezo tu sizingatipulumutse ifeyo. He only could save sinners. He only would save sinners through his death and sacrifice. Iyetu akanakwanitsa kupulumutsa ochimwa tu kudzera mu imfa yake komanso mu nsembe imene iye anapereka. So we're not saved by his life and the things that he did. We are saved by his death and the fact that this pleased his Father. Ifetu sitinapulumutsidwetu ndi moyo wake komanso pa zinthu zimene anazipanga. Ife tinapulumutsidwatu mu imfa yake pa zinthu zimene anazichitatu ndipo Mulungu anakondwera ndi zinthu zimenezo. 1 Corinthians 15:3 says that Jesus died for our sins according to the scripture. Ndipo tu 1 Korinto chapter 15 ndime ya 3 akunena kuti Yesu Khristu tu anafa kufera machimo athu chifukwa cha malingana ndi malemba. And so it was because he died for our sins that we have eternal life through him. Nde chifukwa choti anafa chifukwa cha machimo athu nde ifetu tikhozokhala ndi moyo wosatha kudzera mwa iye. And Isaiah 53 says he was wounded for our transgressions and bruised for our iniquities. The punishment required for our peace with God was upon him. Ndipo tu Yesaya 53 tu tinawerengatu kunena kuti iye tu anatunduzidwa chifukwa cha zolakwa zathu ndipo tu anabayidwa chifukwa cha machimo zathu ndipo chilango cha uchimo wathu chinamgwera pa iye ndipo kuti ife tikapeze mtendere ndi Mulungu. And so it's through his death and what he bore for the cross that we have salvation. Ndetu ndikudzera tu mu imfa yake zimene iye tu anazinyamula tu pa mtanda paja ndi pamene ife timalandira chipulumutso. And the people he came for are sinners. Ndetu anthu amene iye tu anawabwerera tu ndi anthu ochimwa. And I'm glad he came for sinners because I'm a sinner. Inetu ndine osangalala kwambiri kuti iye anabwera kubwerera anthu ochimwa chifukwa inenso ndine ochimwa.
In fact, Romans 3:23 says that we are all sinners, and so he came for all of us. Komatu sine ndekhatu tikawerengatu Aroma chapter 3 ndime yake ya 23 ndipo imatiuza kuna kwakuti pakuti palibe kusiyana pakuti onse anachimwa ndipo chifukwa chimenechi inunso ndinu ochimwa amene mukumvera pa. And the reason he came for us, the reason he died on the cross, is so that you and I could be saved. Ndiye chifukwa chimene iye anabwerera atu kubwerera ife komanso chimene iye anafera pa mtanda kuti inuyo mukapulumutsidwe. We might think we want a relationship with God, but we can't have it because we're sinners. That's why Christ died for us. Mukhoza kuganiza kuna kwakuti ife tikufuna tikanakhala pa ubale ndi Mulungu koma sitingakwanitse koma ichi nchifukwa chimene Yesu Khristu anabwera kudzatifera kuti tikhale pa ubale ndi Mulungu. When we die, we want to go to heaven, but we can't because we're sinners, and that's why Jesus died for us. Pamene ife tikamwalira timafuna tipite kumwamba koma sitingapite kumwamba koma izitu zikhonza kutheka chifukwa Yesu Khristu anafa. And you don't want to go to hell, but that's where you're going because you're a sinner, but that's why Jesus died for you. Koma inutu simukufuna mudzapite ku Gehena koma kumene mukupita ifa ndinu ochimwa ichi nchifukwa chake Yesu Khristu anafa kuti musadzapitekoyo. And you want to be saved, you need to be saved because you are a sinner, and that's why Jesus died for you. Ne inutu mukufuna mutapulumutsidwa ndipo muyenera kupulumutsidwa ichi nchifukwa chimene Yesu Khristu anabwera kudzafa. In the little house behind me, that's where I first came to that realization that I'm a sinner and I needed to be saved. Ndiyetu izitu ndi zimene zinachitika atu kumbuyo kwanga kuti ine ndinafika size yokuzindikira kuti ine ndine ochimwa ndikusoweka kuti ndipulumutsidwe. I was thinking about having a relationship with God, except that I'm a sinner and Jesus died for me. Ine ndimaganiza atu zakukhala pa ubale ndi Mulungu ndipo ndinayamba kuganiza kuti ndine ochimwa ndipo ichi nchifukwa chimene Yesu Khristu anafera. And had I died before that point, today I would be in hell. But I know that because I'm a sinner and Christ died for me and I accepted him as my savior, I will be going to heaven. Ndipo inetu ndikanakhala kuti ndamwaliratu tsiku lokupanga chisankho chimenechi chomvomeza okhala mpulumutsi wanga chisanafike mu tsiku la lero bwezi ndili ku Gehena. Koma ndikuthokoza Mulungu kuna kwakuti ndinazindikira kuti ndine ochimwa ndipo ndinamuvomereza iye kukhala mpulumutsi wanga ndipo ndamwalira lero ndikupita kumwamba. Christ Jesus came into the world to save sinners. Kristu Yesu tu anabwera ku dziko lapansi kudzapulumutsa ochimwa. He saved me. Anandipulumutsa ine. And he can save you too. Ndipo ngati anandipulumutsa ine akhozanso kukupulumutsa iweyo. May God bless this word to us and thank you for listening. Ambuye adalitse mawu ake kwa ife ndipo ndikuthokozeni chifukwa cha kumvetsera kwanu.